Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu ki he Tonga kotoa pē. Kole ke u hūfanga atu ai, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. Fiefia lahi he houa ni ke talitali ʻa e faifekau, Sitiveni Teaupa, Sitiveni Fine Teaupa, pea pehē foki kia Faifekau Tufunga Lolo, pea mei ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai e fiefia ʻiate au ke talitali kimoua ki he polokalama ʻo e houa ni. Pea ko e lotu mo e fakaʻamu ʻe hoko hoʻomo teuteu ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki ke tau palasi ʻe hoko ko e tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fanongoa pea mamata mai ki he polokalama ni ʻi he ope. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu Faifekau Fine Teaupa ke ke fai mai muʻa haʻatau lotu, pea tau hoko atu ai pē. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ʻi he houa ko eni, mau kau fakataha ke mau ako mei hoʻo folofola. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke ke hāʻele mai, lea ʻiate kimautolu. Pea tuku ke hoko ʻa hoʻo folofola ko ha maama ia ke ne huluhulu kimautolu, kae pehē kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ngaluope ʻi he fononga fakapilikimi ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. Kau mo kimautolu, kau ʻi he toketā, pehē ki he faifekau, pea mo au. Pea tuku ke hoko e folofola ʻo e ʻaho ni ke ne tohoaki ʻemau moʻui ke mau ofi ange kiate koe. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Muʻa ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni ʻo e uike ni, kole atu ongo faifekau, ko e hā ha ngaahi aʻusia ʻo e ngaahi lēsoni ko eni kuo tau situʻa mei ai, ʻoku mo mahuʻingaʻia ai mo loto ke fakamanatu pea toe fakamamafaʻi ʻi he pongipongi ni. Kole atu faifekau Fine, ke ke kamata mai pea tau hoko atu pē kia Faifekau Tufunga. Mālō ʻaupito, Toketā, ʻa e maʻu faingamālie pea tuku ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Kae ʻatā muʻa ke u lave atu ʻo fekauʻaki pea mo e fehuʻi ki he lēsoni kuo u toʻo, pea ʻoku ou fie fakamamafaʻi pea mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e meʻa mahuʻinga kuo u toʻo pea mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, pehē, ko e tali ki he ngaahi palopalema mo e ngaahi faingataʻa kotoa ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he māmani ko eni, ko Sīsū Kalaisi pē ia. Ne fili ʻe Sīsū ke ne mamahi maʻatautolu. Naʻa ne fili ke ne totongi huhuʻi ʻetau angahala ʻi he kolosi ʻo Kalevale, kae malava ke tau moʻui taʻengata pea mo ia ʻi hono puleʻanga. Tuku muʻa ke tau hanga ʻo tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui, pea tau fakatomala, pea tau tui kiate ia. Talamai he veesi ʻo e uike kuo ʻosi ʻia ʻAisea 53 veesi 5, ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie, pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua pea mo e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu. Mālō atu, Faifekau. Moʻoni ʻaupito ʻaupito ʻa e fakamatala ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e meʻa fakamamahi ʻetau fakakaukau ki he mamahi mo e mafasia naʻe fou ai ʻa e sevāniti, koeʻuhi ko tautolu ko ʻetau ngaahi angahala. Tufunga. Mālō pē maʻu faingamālie, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi talaʻofa kuo kamata ai ʻa e polokalama. Kae ʻatā mo ke u kau he pōtalanoa he efiafi ni. ʻO hangē ko e meʻa kuo lave ki ai e faifekau. Ko e meʻa ʻoku nofo ki ai ʻeku moʻui, ʻoku nofo pē ʻo mahuʻingaʻia he ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki maʻaku. Hangē ko e lēsoni ʻo mo e meʻa naʻe meʻa ki ai e faifekau. Ko e veesi ko eni, ko e meʻa ʻoku haʻu kiate au ʻoku ou manatuʻi. ʻOku ou tui pē ko e tokolahi ʻoku mou hanga ʻo ʻiloʻi e kiʻi talanoa, ko e kiʻi faiva ko ia ʻa Johnny Lingo pea mo Mahana. Pea ʻoku fakakaukau ko ē ki ai, ʻoku ou fakakaukau pē ko au tofu pē eni. ʻE pehē ko e kiʻi fefine ko eni naʻe fiefia vale hano ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻi he feituʻu ko eni, ʻoku fakahaaʻi he meʻaʻofa ʻe foaki ʻe he tangata ʻa e mahuʻinga e kiʻi fefine. Pea taimi ko ē naʻe tali ai ko ē he tamai ki he tangata ko eni ke mali hano kiʻi ʻofefine mo ia, naʻa ne tali ange ko e pulu ʻe taha. Ko e pulu ʻe taha, ʻoku kau ia he fuʻu mahuʻinga ia ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito. Pea naʻe fakaangaʻi ia pea lumaʻi ʻaki he kolo, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē ʻenau sio ʻanautolu, mo ʻenau anga e mahuʻinga naʻa nau sio ki he kiʻi fefine. Ka taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa Johnny Lingo, he ʻaho ko ē naʻe palani ke fai ai e mali, naʻa ne haʻu ia pea mo e pulu ʻe valu. Naʻe ofo e tokotaha kotoa pē. Ka ʻi heʻeku fakakaukau ki he lēsoni ko eni pea mo e veesi lauloto naʻe lau ʻe he faifekau, ʻoku ou sio ki heʻeku moʻui. Lolotonga pē ʻeku ʻikai haku mahuʻinga. ʻE taumuʻa vale e meʻa kotoa pē. Ka naʻe hifo e Pilinisi ʻo Langi ʻo ne fakahā mai kiate au ko hoʻo mahuʻinga ai. Ko e moʻui ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku ou fie hanga ʻo fakamamafaʻi. Ko e taimi lahi ia ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ai kiate kitautolu ke tau moʻui ʻo fakatatau mo e mahuʻinga naʻe hanga he ʻEiki ʻo tuku kiate kitautolu. Pea ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie fakamamafaʻi kiate au, mahuʻinga kiate au ʻi he lēsoni ko eni. Koeʻuhi ʻoku tau moʻui tavale ke kita hanga ʻo fakatokangaʻi ko e pilinisi kitautolu. Ko e pilinisi kitautolu fakafounga he ngāue naʻe hanga he ʻOtua fakafou mei ʻa Kalaisi ʻo fai maʻau pea mo au. Ko e kiʻi meʻa pē ia ʻe Toketā ʻoku mahuʻingaʻia he lēsoni ko eni. Moʻoni lahi. Taha e ngaahi veesi naʻa tau sītuʻa mei ai ki he uike kuo ʻosi. Veesi ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Pita, pehē ʻe Pita, naʻe ʻikai ke huhuʻi ʻa kitautolu ʻa e siliva mo e koula. Ka naʻe huhuʻi ʻa kitautolu ʻa e taʻataʻa ʻo e Lami taʻemele ʻa loto langi. ʻOku ou fakamālō atu ʻe Faifekau Tufunga ʻa e fakamanatu ke fakatatau e moʻui pea mo e huhuʻi naʻe fai. Pea ʻoku lahi pē taimi ʻoku tau ʻaiʻainoaʻia pē. Totonu ke toe fakatonutonu, fakalelei e moʻui. ʻOku mālie kiate au ʻa e uho ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e lēsoni ʻo e uike ni ko e ʻofa. Ka ko e fakaleaʻi ko ē ko e waging love. Pe ko e tauʻi ʻaki ʻa e ʻofa, pe ko e fuhuʻi ʻaki ʻa e ʻofa, pe ko e kovi mai pē ka te ʻofa pē. ʻOku mālie ia ʻi he faʻahinga fakakaukau ʻoku fakafōtunga mai ʻe he lēsoni. ʻOku huluhulu eni he tohi ʻa ʻAisea vahe 58 pea mo e veesi hono 10, pehē hono lau. Pea kapau te ke tangaki ho laumālie ki he fiekaia, pea fafanga ʻa e laumālie ʻoku mamahi, pea ʻe toki ʻalu hake ho maama ʻi he fakapoʻuli, pea tatau ʻa e fakapoʻuli mo e hoʻatā mālie. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e veesi ko eni ʻoku toʻo ia kapau te te lau mai mei he kamataʻanga ʻo e vahe 58. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ʻoku toitoi mai ai, ʻoku ʻikai fiemālie ʻa Sihova ʻi heʻeta fai ki he ouau, pea ta tauhi ʻa e ngaahi ouau ʻo e lotu, kae ʻikai fakafōtunga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻa ē ʻoku ta lotu ki ai. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻi he lēsoni ʻa e tokotaha ʻoku kau ki he Ku Klux Klan, nofo ʻi Lincoln, Nebraska, tokotaha ko eni, naʻa ne hanga ʻo toʻo hake ʻene telefoni pea tā ki he ongo mātuʻa Siu. Ko e niʻihi ko ē ko e Ku Klux Klan, ko e kakai ʻoku nau tui pē nautolu ko e kau pālangi eni. ʻOku nau tui pē nautolu ko e kau pālangi, totonu ke pule ʻi māmani, totonu ke nau fakaleveleva, ke nau fakaaoao, ke nau faʻiteliha. Pea ko e fatongia ʻo e kiʻi kulupu ko eni, the Ku Klux Klan, ko ʻenau fatongia ke fakamamahiʻi ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei ha matakali kehe. Ki he ongo Siu ko eni naʻe toʻo hake tokotaha ko eni ʻene telefoni, ʻo ʻo tā kia naua ʻo lea koviʻi, lea koviʻi, pea ngaohi koviʻi ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ka ʻi he mahino ki he ongo mātuʻa ko eni, ko e tokotaha naʻe tā ange ʻoku heke, ʻoku polio, naʻa na fakakaukau ke ʻoua te na lipooti ki ha polisi, ka na haʻu ʻo ʻaʻahi ki he tokotaha ko eni. ʻI heʻena haʻu ʻo ʻaʻahi naʻa na toe toʻotoʻo mai mo e meʻakai. Ko e ʻomi mānoa e talanoa ʻi heʻenau feohi, hanga he ʻulungaanga manavaʻofa ʻa e ongo Siu ko eni ʻo liliu ʻa e tokotaha Ku Klux Klan ko eni ʻo hoko ʻene tali naua ko hono ongo kaungāmeʻa. Ko e tauʻi eni ʻa e fili ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku tau talanoa ki ai. Ka te u toe tahaʻi hake fakakaukau ki ha lēvolo ʻe taha. Ē? Pehē lave ʻa e ʻaposetolo, ko koe pea mo au ta fai angahala. Because ko taua ko e kau angahala kitaua, ko e fili taua ʻa Sihova. Ē? Ka ko e palani ʻo e fakamoʻui ʻe toki lave ki ai ʻa e ongo faifekau ʻamui ange. Ko e palani ʻo e fakamoʻui, ko e ʻuhinga ko e fili taua ʻa Sihova, naʻe anga fēfē ʻa e hanga ʻe Sihova ʻo ikunaʻi kitaua. Naʻe ikunaʻi kitaua ʻa e ʻofa naʻe hāsino ʻi Kalevale. Pea ko e uho ia mo e fakakaukau ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Kovi mai pē, ʻofa pē. Ko e lotu moʻoni ia. Tau hoko atu. ʻE Fine, fakahoa mai ange ʻa e fakaafe ke tau fakatau mai mei he palōfita ko ʻĪsaia, pea mo e lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula, pea mo Pita. ʻAsi e tohi ko ʻĪsaia vahe 55, pea mo e veesi hono ʻuluaki. Mālō, Tangata, ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ʻomai he veesi, tohi ʻa ʻĪsaia vahe 55 veesi ʻuluaki. Talamai ʻe he folofola: Vakai mai, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fieinua. Haʻu ki he ngaahi vai, pea mo ia ʻoku ʻikai haʻane paʻanga, mou haʻu ʻo fakatau pea kai, ʻio, haʻu ʻo fakatau uaine mo e huʻa huhu, taʻe ha paʻanga, pea taʻe ha totongi. Ko e fakaafe mahuʻinga eni ia pea ʻoku toutou ʻomi ʻe he veesi ko eni mei he palōfita ko ʻĪsaia, ʻa e fakaafe ʻa e ʻOtua ʻo talamai haʻu, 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 ko e tuʻo tolu. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau, talamai ke tau haʻu, ke tau hanga ʻo kapau ʻoku tau fieinua, tau fiekaia, fakalaumālie. Pea ʻoku talamai he veesi 7: Tuku ke foki kia Sihova pea te ne ʻaloʻofa kiate ia, pea fakamolemole ʻo lahi ʻaupito. ʻA ia ko e haʻu ko eni ko ē ʻa kitautolu kia Sihova, te ne hanga, te ne ʻaloʻofa, te ne fakamolemole, pea te ne hanga fakamoʻui kitautolu. Pea ʻoku ne hanga ʻe he veesi ko eni mo e fakaafe haʻu ʻo fakamanatu kiate kitautolu ʻa Sīsū. ʻAho naʻe fakaʻosi ai e kātoanga ʻo e fale fehikitaki naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo talamai, ko ia ʻoku fieinua ke haʻu ʻo inu. Pea talamai, taimi naʻe talanoa ʻa Sīsū ki he fefine Samēlia ʻi he vaikeli ʻo Sēkope, naʻe talaange ʻe Sīsū, ko e vai ko ē te u hanga ʻo ʻoatu, ka ke ka inu ai, heʻikai te ke toe fieinua. Pea fakamahino pē mei he folofola kiate kitautolu, ko Sīsū e vai ʻo e moʻui, ko ia e mā ʻo e moʻui, ka ʻoku ui mai ʻa Sīsū haʻu. Pea ʻoku talamai, ʻa kinautolu kotoa pē. ʻOku ʻikai ke pehē mai ke haʻu pē ha konga pea nofo ha konga, talamai ko kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo ke haʻu. Pea ke nau inu, pea ke nau kai. Pea talamai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totongi. ʻOku talamai ʻe he veesi ke tau ō mai ʻo fakatau. Pea ko e fakatau ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia. ʻA ia ko e discount lahi eni ia, discount peseti ʻe 100. ʻA e vai pea mo e mā kuo tuʻuaki mai ʻe he folofola ʻa Sīsū kiate kitautolu. Pea neongo ʻoku taʻetotongi eni, talamai ʻe Pita ia, ʻi he tohi ʻa 1 Pita vahe 1 veesi 18 mo e 19. Naʻe lave mai ki ai ʻa e toketā kimuʻa ʻi he veesi ko eni, koeʻuhi ʻoku mou moʻui, ʻoku mou ʻilo naʻe ʻikai ke huhuʻi ʻa kimoutolu ia mei hoʻomou taʻeʻaonga ʻi he talatupuʻa mei hoʻomou ngaahi tamai, ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻe ʻauha, Ka ko e hangē ko e siliva mo e koula. Ka ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi ʻo hangē ha lami taʻe hano ʻila, pe taʻe hano mele. Ko Pita ia, tala mai, neongo ʻoku taʻetotongi ʻa e vai ko eni mo e mā, pea mo e moʻui taʻengata ʻoku ʻomi ʻa e fakaafe ke tau haʻu ki ai. Ka naʻe totongi ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻaki hono ʻAlo ko Sīsū, pekia Sīsū ʻi he kolosi ʻaki hono taʻataʻa, ko e totongi ia. Taʻetotongi kia tautolu, kae totongi ia ʻe he ʻOtua, totongi ia he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea tala mai leva ʻe Paula, ʻoku tau moʻui tautolu ʻi he ʻofa, pea ʻi he tui. ʻIkai meiate kitautolu ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻIkai he ngāue lelei telia naʻa polepole ai ha tangata. ʻA ia ko e ʻofa eni ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai taʻetotongi ʻa ʻene foaki kiate kitautolu. ʻA e moʻui taʻengata. Totongi ʻe ia ʻaki hono ʻAlo, ka ko hotau fatongia ke tau tali e meʻaʻofa ko eni, pea tau tui kia Sīsū, he ko ia pē ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. ʻAlo faifekau. ʻOku mālie ia hoʻo hanga ʻo fakahoa e ongo foʻi fakakaukau. Ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo paʻanga, ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo vai ke ke inu, ko koe ʻoku ke hala he paʻanga, haʻo fakatau. ʻOku mālie ia he foʻi fakakaukau ko ia he ʻoku ou sio atu ki ai ʻoku hangehangē kiate au, ko e pehē mai haʻo fakatau, you have to give up something ka ke maʻu ʻa e meʻa ko eni. You have to give up something. Pea ʻoku ou fakamālō hoʻo hanga ʻo ʻomai e fakakaukau, pea ʻoku ou sio atu pē kia Tufunga ke hoko atu pē e fakatalanoa. Ko e moʻui taʻengata, maʻu taʻetotongi. ʻOku ʻikai ke tau ngāueʻi moʻui taʻengata. Ka ʻoku hanga he konga ko eni lēsoni ʻo tala mai, it could cost us our all. ʻE lava pē ʻo mole kātoa. Neongo hono maʻu taʻetotongi ka kapau he ʻikai ke tau maʻu, mahalo ko e, it cost us our all. Pea ʻoku ou sio atu faifekau, kapau te ke kiʻi lava fakatalanoa mai ki he fakakaukau ko eni kātaki. Mālō, Vito. ʻOku mahuʻinga ʻa e meʻa ne lau ki ai e faifekau ne hanga ʻo fakamaʻalaʻala mai. Ko e moʻui taʻengata fakatatau ko e vai ko eni ko ē naʻe tuʻuaki. ʻOku taʻetotongi. Ka ko e meʻa ko ē ke mahino naʻe ʻi ai e tokotaha. ʻA ia free for us, ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne hanga ʻo totongi. ʻO hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe he faifekau ko e ʻEiki, ʻo fou mai he ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi, naʻa ne totongi ia maʻatautolu. Pea, ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea taimi lahi ʻoku tau pehē ko tautolu pē ʻoku lotu, tau pehē ko tautolu pē ko eni ʻoku tau ʻiloʻi e ʻEiki. Ka ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi māmani, naʻe foaki ʻa e moʻui taʻengata maʻana. Ko e kehekehe ʻoku mahuʻinga ia he lave ko eni ko e lēsoni. ʻA ia ʻoku pehē he lēsoni he fehuʻi ko eni ʻoku ʻomi kiate au. Neongo ʻoku taʻetotongi ʻa e moʻui taʻengata, but it might cost you everything. Ko e meʻa ʻoku ʻomi heni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ko e pehē ko ʻete maʻu pē kita e moʻui taʻengata pea te tangutu ai pē kita ia, loko hoto fale mo e meʻa kotoa pē, ʻo tangutu pē ʻo tali ai ke hāʻele mai Sīsū koeʻuhi kuo te ʻosi maʻu e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua maʻatautolu. Pea he founga tatau ko eni hanga ʻo foaki mai e moʻui taʻengata, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Pea ko e meʻa ʻoku fakatatau ki he tuʻunga ko eni, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia hangē ko e meʻa ko eni ko eni mei he talavou, ʻoku fiemaʻu foaki mai ho loto. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia heni, ʻoku ne fiemaʻu ia e loto e tangata. Pea te hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko e mole ko eni, pe ko e mole ʻete moʻui mo e meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga ke totongi ʻaki e moʻui taʻengata. Ka ko e ʻuhinga ʻe aʻu pē ki he tuʻunga mole ʻete meʻa kotoa pē, ko e ʻuhinga ia ko ʻete ʻofa, pea mo ʻete houngaʻia e meʻa kuo fai ʻe Kalaisi maʻa kita. Naʻa ku fakakaukau pē ki he tuʻunga ko eni ʻe Toketā. Ko e meʻa ko eni ʻe feinga mai e ʻOtua heni ke ne maʻu hoku loto. Pea ʻoku ou talanoa fakatātā pē ki he taimi ko ē naʻa ku fai kaumeʻa ai pea naʻa ku ʻalu ʻo ʻeva ki hoku hoa. Naʻe fai e feinga mo e feohi ki ha tuʻunga naʻa ku fakaʻamu ke u maʻu hono loto. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku maʻu hono loto naʻa ne ʻofa kakato ia au. Naʻa ne, it cost her everything. Naʻa ne tukuange e tamai mo e faʻē, mo e fāmili, mo e meʻa kotoa pē, ka ne muimui ʻiate au, ʻo ma hoko pē ʻo taha. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa tatau pē ʻoku feinga mai ʻOtua ʻene feinga, ʻene ʻomai foaki mai moʻui taʻengata kiate kitautolu. Koeʻuhi ke ne maʻu hoto loto. Pea ko e taimi pē ʻoku tau maʻu ʻe he ʻOtua hotau loto, ʻoku noa ha meʻa ʻe tamai. Koeʻuhi ʻoku ne tala mai heni ʻia Mātiu vahe 10 veesi 39, ko ia ʻoku kalofaki ʻene moʻui ʻe mole ʻiate ia. Ka ko ia ʻoku mole ʻene moʻui koeʻuhi ko au, ʻe maʻu ia. ʻA ia ko e aʻu pē ki ha tuʻunga ia, ʻoku ʻikai ke te toe nofo kita fakanaʻinaʻi ʻete moʻui koeʻuhi naʻa te pehē mo pehē. Koeʻuhi kiate kita, kuo te foaki e meʻa kotoa pē maʻa e ʻOtua. ʻOku tala mai kapau ʻe muimui, Luke vahe 9 veesi 23. Kapau ʻe muimui ha taha kiate au, tuku ke siʻaki ʻe ia ia. Pea toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻi he ʻaho kotoa pē pea muimui ʻiate au. ʻA ia ko e faʻahinga tuʻunga eni ia ʻo e moʻui ʻa e tokotaha kuo foaki moʻoni hono loto mo e meʻa kotoa ki he ʻOtua. ʻO ʻikai ko e ʻuhinga ke ne maʻu e moʻui taʻengata. Ka ko e fua ia. Fua ia e ngāue ʻa e ʻOtua kuo ne fai. Kuo ne fai heʻene moʻui. ʻE pehē ʻi he tohi ko ia ʻa Filipai vahe 3 veesi 8 pē. ʻIo ko e moʻoni pea ʻoku ou lau e meʻa kotoa pē ko e meʻa ke siʻaki. Koeʻuhi ko hono lelei lahi ʻaupito ʻo e ʻilo ʻo Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki. ʻA ia ʻoku ou kātaki ai hono liʻaki ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku ou lau ia ko e kinohaʻa. Kae kehe ke u maʻu ʻa Kalaisi. ʻOku mālie e talanoa ko eni, ʻoku talanoa e lēsoni pehē ʻe Sīsū, ko e ʻuhinga kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻe muimui au, ʻoku ʻikai ke fehiʻa ki heʻene tamai mo hono fanga tokoua mo e mali mo e hā fua, heʻikai ke hoko ko ʻeku kau ako. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke pehē, ʻoku literally e talanoa e vahe pehē ke fehiʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fakamuʻomuʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku ne maʻu ai ʻe he ʻOtua hotau loto, ʻoku tau fakamuʻomuʻa ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Pea aʻu pē ki he tuʻunga ʻoku mole e moʻui ia. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha eni, ʻoku tau faʻa nofo fakakaukau ki he moʻui ko eni ʻoku tau maʻu he taimi ni ko e moʻui taʻengata ai. Ko e moʻui taʻengata e moʻui ko ē ʻe hoko mai mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea kapau pē ʻe aʻu kuo mole ʻetau moʻui ko eni, mo e meʻa kotoa he moʻui ko eni, ʻoku ou tui ko e kehekehe ia e tangata kotoa pē, mo e tangata mo e Kalisitiane, koeʻuhi ʻoku tuku ʻene ʻamanaki lelei ʻi he moʻui ko ē kuo foaki, ko e moʻui taʻengata kuo foaki ʻe he ʻEiki, ʻi he hoko mai ko hono puleʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi meʻa pē ko e kiʻi fakalavelave atu e tuʻunga ko eni, ʻe Toketā, mālō. ʻOku ou fakamālō atu e tufunga, faifekau, ʻa e fakamaama. Taha meʻa ʻoku mahuʻinga ia ke hanga fakamaama mai kiate au, kiate au ʻaho ni ko e ʻuluaki, ko ʻetau foaki hotau loto maʻa Kalaisi, ʻoku ʻikai ko e foaki ko e ʻuhinga ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. Ka ko e foaki hotau loto ko ʻetau hā, ko ʻetau response, ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻofa mo e meesi mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ne toʻo atu ai hotau loto. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he fakatātā mahino kuo ngāueʻaki ʻa koe pea mo e hoa. ʻOku ʻikai ke u tui pe ko e hoa naʻe liʻaki e tamai mo e faʻē pe ko koe faifekau. Sai pē te u tui, ʻoku ou ʻilo pē tokolahi kau kohikohi ʻi lalo. He kuo ʻosi ʻaki ʻetau ē. ʻIo. Ka ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala pea ʻoku ou fakamālō atu ai. Lele fakakaukau ki he taimi naʻe fekau ai ʻe he ʻāngelo ʻa Lote pea mo hono fāmili ke nau mavahe mei Sōtoma. Pea mavahe fāmili ka kei nofo pē loto ʻo e hoa ʻo Lote ʻi Sōtoma. Pea tafoki ʻo sio ki mui. Pea ko e, ʻoku pehē ni pē, ʻoku ou tui mālō pē ʻa e fakakaukau. It could cost us our all, kapau tau ʻofa ʻi māmani, te tau iku pē ʻo nofo mo māmani he taimi foki mai e ʻEiki ka ʻikai ke tau ʻalu mo e ʻEiki ki langi. So, fakamālō atu ʻi he fotu fakakaukau. Kiʻi fakamatala mai ange, ʻe faifekau Fine, ki he makehe ko ē ʻetau anga ʻetau fakakaukau mo ʻetau ngaahi founga, tautolu tangata mo hono fakahoa ki he fakakaukau pea mo e ngaahi founga tapu ange pea mo Sihova. Ke kiʻi sio mai ange ki ai pe ko e hā e kehekehe, ke fakatalanoa mai ange ki ai kātaki. Mālō ʻaupito, Sunia, ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻe he palōfita ko ʻAisea. Vahe 55 veesi 6 ki he 9, ʻoku ne hanga ʻo ʻuluaki fakamanatu mai ke tau kumi kia Sihova lolotonga ʻoku faʻa ʻilo ia. Ui kiate ia heʻene kei ofi. Pea tuku ke liʻaki ʻe he angahala hono hala, mo e tangata taʻemāʻoniʻoni ʻene ngaahi mahalo, pea tuku ke ne foki kia Sihova, pea te ne ʻaloʻofa kiate ia, pea ki hotau ʻOtua, he te ne fakamolemole ʻo lahi ʻaupito. Pea ʻo haʻu leva ʻa e veesi 8 mo e 9 talamai, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi mahalo ʻa ʻeku mahalo, pea ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi hala ʻa hoku ngaahi hala. He ʻoku hangē ʻoku māʻolunga hake ʻa e ngaahi langi mei māmani, ʻoku pehē hono māʻolunga ʻo hoku ngaahi hala, pea mo ʻeku mahalo ʻi hoʻomou ngaahi mahalo. ʻOku ou tui ko e talanoa mahuʻinga eni ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo ʻomi kiate kitautolu, folofola mai ʻa Sihova, ʻoku fuʻu māʻolunga ʻaupito hono ngaahi hala, pea mo ʻene ngaahi mahalo, mei heʻetau mahalo mo hotau ngaahi hala. Ke fakamahino pē kiate kitautolu, ʻoua naʻa faifai ange ʻoku tau fakakaukau, pea tau hanga toʻo e ngaahi fakakaukau, pe ko ha ngaahi ʻilo ʻoku tau maʻu ʻi he maama ko eni, ʻo fakafepakiʻi ʻaki e ʻilo ʻoku ʻomi ʻe he folofola ʻa e ʻEiki. He ʻoku māʻolunga ange pea mo hono ngaahi hala, pea ʻoku māʻolunga ange ʻene ngaahi mahalo. Pea ʻoku mahuʻinga ia he talamai, hangē ko ē ʻoku māʻolunga hake ʻa e ngaahi langi mei māmani. Naʻa ku vakai ki he talanoa ʻo fekauʻaki pea mo e NASA, ʻenau talanoa ki he mamaʻo ko ē ʻo māmani pea mei he fetuʻu ofi taha ki māmani. Kapau ʻe puna e vaka ʻalu vavā, ʻe feʻunga ia mo e taʻu ʻe 6300. Pea talamai kapau ko e ngaahi toenga ko ē ʻū fetuʻu, ʻoku feʻunga ia mo e taʻu ia ʻe 4000 ki he 8000, kapau ʻe fai puna ko ē ki ai ʻa e vaka ʻalu vavā. ʻOku talamai ʻe Sihova ia, hangē māʻolunga ko ē ʻo e langi ki māmani, ʻoku pehē ʻa e kehekehe ko ē hoku hala, mo ʻeku mahalo, mo hoʻomou mahalo. ʻOku ou tui pē te tau hanga ʻo sio ki he fika ko eni ʻa e kau saienisi, pea tau hanga leva ʻo fakafuofua ki heʻetau mahalo mo hotau ngaahi hala. Ko e hala lelei taha pē hala ʻo Sihova. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻomai pea ʻoku fiemaʻu ia ke tau talangofua ki ai. Neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi folofola ʻoku te tau pehē tautolu ngali tonu ange ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku talamai, fakamanatu mai he ʻOtua heni ʻoku māʻolunga ange ʻeku ngaahi mahalo, pea ʻoku māʻolunga ange hoku ngaahi hala. Pea ko e hala lelei taha pē ia ke tau foua e hala ʻo e ʻOtua pea mo e ngaahi mahalo ʻa e ʻOtua, mo ʻene ngaahi pōpoaki mo e folofola ʻoku ʻomi ʻe he Tohi Tapu. Mālō. Fakamālō atu Faifekau. ʻOku mālie ia hoʻo fusiʻi mai ʻa e fakatotolo ʻa e tangata ke fai ʻaki e fakahoa ʻo e kehekehe ʻa e mahalo mo e ngaahi hala mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua meia tautolu. Ko e taimi lahi foki, ko e taimi ʻoku tau uaua ai ha faingataʻa. Lahi taimi ʻoku tau lotu, ʻEiki, ko e fakaʻamu ke tali mai lotu, pea tali pehē mai ʻeku lotu. Pea te fokotuʻutuʻu atu leva ʻe kita ia ngaahi founga ʻoku te fakaʻamu ke tali ai e lotu. Ka ʻoku kehekehe maʻu pē ngaahi fakakaukau ʻa e ʻEiki. Mou lele fakakaukau kia Maʻata, he taimi naʻe tangi ai, ʻEiki, ka naʻa ke ʻi heni naʻe moʻui pē hoku tuongaʻane ko Lāsalosi. Nofo Maʻata fakakaukau, ko e fai fakamoʻui pē ʻa e ʻOtua, tā ko ē ʻoku haʻu e ʻOtua ia mo e toe ui ʻa Lāsalosi ke tuʻu mai mei he mate. Kehekehe maʻu pē ʻetau mahalo, ko e ngaahi mahalo ʻa langi. It's always wise, at least, ke hanga ʻetau fakakaukau, ke tau manatuʻi eni, especially he taimi ʻoku tau ʻi he faingataʻa, taimi faingataʻa. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻilo ʻa e kahaʻu mei he ʻaho ni, pea ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu hotau ngaahi hala. Pea ʻoku ou fakamālō atu Faifekau ki he fakamanatu. ʻE Faifekau Tufunga, ʻoku misiteli ʻa e palani ʻa ʻa e moʻui taʻengata. Kiʻi talanoa mai angē ki he misiteli ʻo e founga naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui ai kitautolu. Mālō, ʻi he tohi ko ia ʻEfesō vahe 6 veesi 19 pē, pea koeʻuhi ko au ke foaki ʻa e lea kiate au, koeʻuhi ke u mafaʻa mālohi pē hoku ngutu, ke u fakaʻilo atu ʻa e meʻa fakalilolilo ʻo e ongoongolelei. ʻOku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ne hanga ʻe hint, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai heni. He ko e talanoa eni ʻa e ʻaposetolo. Naʻe ʻikai ke makatuʻunga e pehē kuo ʻilo he ʻaposetolo ia. Ka naʻe fakafalala ke foaki ange ʻa e lea kotoa ko ia mei he ʻOtua. Hangē ko e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe he faifekau, ʻoku misiteli kiate kitautolu ia, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi mahalo mo e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai e faifekau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku fakangatangata pē kitautolu ʻa e ʻatamai ʻo e tangata. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻa e kaunanga ki ai, ne pehē, ka ʻilonga ʻoku nofo hifo e tangata ʻatamai mataotao taha, ʻo ne feinga ke ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e taimi ko ē ʻa e hifo ko ē ʻa e ʻOtua ʻo ne hoko ko e tangata. Ke ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. Ke ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ngāue fakataulaʻeiki ʻoku ne hanga ʻo fai. Mo e palani ʻa e ʻOtua, it will take him eternity. Eh? It will take him forever. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ou tui, ʻoku ou manatuʻi naʻe malanga ʻa e faifekau naʻa ne pehē, it will take us a lifetime ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e ʻOtua. Pea he taimi ko ē te tau aʻu ai ki hēvani, it will take us eternity ke tau ʻilo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe Toketā ʻoku fakatatau pē ʻo ki he tuʻunga ko eni ʻoku misiteli kiate kitautolu ia ʻoku ne hanga ʻo fakamahino leva ʻa e māfimafi e ʻOtua, ʻoku faingataʻa ke tau hanga ʻo ʻilo. Ka ʻe makatuʻunga leva ʻi he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e misiteli, pe ko e ngaahi meʻa ko ē ʻa e ʻOtua. Kuo pau pē ke fakafalala ai ʻetau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, mei heʻetau fakafalala pē mei heʻetau connect pē mo e ʻOtua. Mālō, ʻoku mālie ia e foʻi fakakaukau naʻa ke talanoa ki ai, it will take us eternity. ʻA ia kapau ko ʻetau moʻui ʻi langi, ko ʻetau taha e ngaahi meʻa te tau ako, ko e palani ʻo e fakamoʻui. Ka ko ʻetau ako folofola mo e ako Tohi Tapu ko eni, ko e kiʻi tulutā pē he ʻōseni kuo tau ʻilo. Naʻa pē ʻoku toe siʻisiʻi ange he tulutā, tau meʻa ʻoku tau ʻilo he ʻaho ni, ē? Fuʻu mafi pea mo e misiteli ʻa e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ē? Tau hoko atu. ʻE Faifekau Fine, talanoa mai angē ki he lāunga ʻa e ʻOtua, felāveʻi pea mo e ʻaukai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia ʻoku toʻo mai mei ai, ʻo haʻu pē mei ai ki heʻetau veesi tefito. Kātaki ʻo kiʻi talanoa mai ki ai fakamolemole. Ko e meʻa mahuʻinga eni, ʻa e anga ʻetau sio ki he ʻaukai ko ē ʻa e fānau ʻIsileli. Pea ʻomai he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 58 veesi ʻuluaki ki he 8, e talanoa ko eni. Ko e fānau ʻIsileli, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ke tala kiate kinautolu ʻe he palōfita ke fakahā ki he kakai ʻa ʻIsileli ʻenau fai angahala pea mo e fale ʻo Sēkope ʻenau ngaahi hia. He naʻa nau lotu pē ki he ʻOtua, naʻa nau ako ʻene folofola, naʻa nau tauhi hono ʻaho Sāpate. Pea ʻoku talamai he veesi 3 ia, ko e kakai ia naʻa nau ʻeke ʻe nautolu kia Sihova, ko e hā kuo mau ʻaukai ai ka ʻoku ʻikai te ke ʻafioʻi? Ko e hā kuo mau fakamamahi ai homau laumālie pea ʻikai te ke tokangaʻi? Hangē eni ʻoku, ko e ʻaukai eni ʻa e fānau ʻIsileli, ko e ʻaukai pea ʻoku nau hanga nautolu ʻo tala ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ke ʻafio mai koe ki heʻemau ʻaukai ʻamautolu mo ʻemau fakamamahi. Ka naʻe folofola e ʻOtua kiate kinautolu, vakai he ʻaho ko ē hoʻomou ʻaukai ʻoku mou ʻilo pē moutolu e fiemālie pea pule ke fai hoʻomou ngāue kotoa pē. He ʻoku fakamatala foki ʻa Levitiko ko e ʻaukai ʻoku fiemaʻu ia ke nau fakamamahi pea nau lotu ki he ʻOtua. Ka ʻoku talaange ʻe he ʻOtua ko e ʻaukai e fānau ʻIsileli naʻa nau fiemālie pē nautolu ia pea nau fai ʻenau ngāue kotoa pē. Pea talaange leva ʻi he veesi 4, vakai ʻoku mou ʻaukai ke fakakikihi mo alea lahi. Pea ke tāʻaki ʻa e nima ʻo e angahala. ʻE ʻikai te mou ʻaukai ʻo hangē ko e ʻaho ni, ke ngaohi ke ongo homou leʻo ki ʻolunga. ʻA ia ʻoku nau ʻaukai pē nautolu, nau fakakikihi, nau tā ʻa e kau angahala, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau hā mai ʻa e ʻulungaanga fakaʻotua ʻiate kinautolu he taimi ko ē ʻoku nau ʻaukai ai. Talaange leva ʻe he folofola, ʻoku pehē koā ʻa e ʻaukai kuo mou fili? Ko e ʻaho ke fakamamahi ʻe he tangata hono laumālie, ko e meʻa ia ke mapelu ki lalo hono ʻulu ʻo hangē ko e kaho, pea ke fofola ʻa e tauangaʻa mo e efuefu ki lalo ʻiate ia. Te ke ui ʻa e meʻa ni ko e ʻaukai, pea ko e ʻaho fakatuʻotuʻamelie kia Sihova. Ko e ʻaukai ko ē naʻe fai ʻe he kakai Siu ia, ko e fānau ʻIsileli, naʻe ʻaukai fakamamata pē. Nau ʻaukai pē ko e ʻuhinga ko e foʻi lea ko ē ko e ʻaukai. Hili ia ʻoku nau fakakikihi. ʻA ia mahalo pē naʻa nau kē, nau talamai naʻe tā ʻaki honau nima ʻo e angahala. Pea mahino mai ia naʻe, ko ʻenau ʻaukai naʻe fakamamata pē. Mahalo pē naʻa nau ʻaukai ʻo nau tuʻu ʻo mata mamahi ke sio mai kakai ʻoku nau ʻaukai. Pea ko e ʻaukai ia naʻe, ko e ʻuhinga ia naʻe tala ʻe he ʻOtua kia nautolu. Maumau taimi ʻenau ako folofola mo ʻenau hū kiate ia, pea mo e ngaahi muimui ange kiate ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻa nau fai nautolu naʻe mamaʻo ʻaupito ia mei he finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻe fakamamata pē ia, pea hangē pē ko e ʻaukai ko ē naʻe tala ʻe Sīsū ʻe he kau Fālesi. Kuo maʻu pē homou totongi ʻomoutolu ʻi māmani, hoʻomou mata mamahi ko ē he ʻaukai ke sio mai kakai ʻoku mou ʻaukai. Ko e meʻa pē ʻoku ou lave ki ai fekauʻaki pea mo e ʻaukai ʻa e fānau ʻIsileli. Naʻe ʻikai ke nau, neongo naʻa nau fai ʻenau lelei ki taha ke muimui kia Sihova, ka ko e founga naʻe hala. Fakamālō atu ʻe Faifekau. ʻOku fele meʻa ʻoku ou tānaki he taimi ʻoku ke fakamatala ai. Taha e ngaahi fakatuʻutāmaki ʻo ʻetau fai e lotu. He ʻoku ʻafio mai ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻafio mai ʻa Sihova ki he meʻa ʻoku tau fai, ʻafio mai ki he loto ʻoku ne fai ʻa e ngāue. Pea neongo e matamata lelei ʻetau hēkesi mo e kote mo e, pea ʻoku ʻikai ke sio mai ʻa Sihova ki hē, sio mai ki loto. Pea ko e taha ia ē, ʻoku lele fakakaukau hoʻo fakamatala ki he tohi ko ē ʻa Saame vahe 51. Fakamatala ʻa Tēvita ko fē feilaulau ʻoku hōifua ki ai ʻa Sihova. Pehē ko ē ʻe Tēvita, kapau naʻa ke hōifua he feilaulau naʻa ku ʻomai ʻa e fanga monumanu ʻo tāmateʻi ke fai ʻaki e feilaulau. Ka ko e feilaulau ʻoku ke hōifua ki ai, ko e loto ʻoku mafoafoa mo mafesifesi. ʻOku ou tui pē ko e foʻi, ko e ʻalu atu pē eni he meʻa tatau pē ʻoku siʻi fai feinga mai ki ai ʻa e ʻEiki, ʻene talanoa ki heni pea ʻoku ou fakamālō atu Faifekau ʻi hoʻo ʻalasi tafaʻaki ko eni. Faifekau Tufunga. Toʻo ange fakakaukau ko ē naʻe fakamatalaʻi ʻe he Faifekau ʻo apply ange kia tautolu, ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻOku ʻi ai foki ʻetau lau, heʻetau talanoa ki hotau kāinga ʻi Tonga, ko e kāinga maʻulotu ʻa kitautolu. Ka ko e mahalo pē ko hotau kāinga, tapu ange pē mo hotau kāinga, ka ko ha kakai lotu. Pe ko e lotu mahalo ʻoku ʻikai ke moʻoni, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā hono faʻahinga fakalea. Talanoa mai kātaki, ʻe Faifekau. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻoku mālie e talanoa ʻa e Faifekau, ʻo te ko e pē ʻAisea ʻoku pehē, ko e folofola tonu ʻa e ʻOtua ʻoku pehē, ko e kakai ni ʻoku nau ʻunuʻunu mai kiate au ʻaki honau loungutu, ka ʻoku mamaʻo honau loto. Ka ʻoku ou tui ʻo fakatatau ia mo e meʻa ko ē ʻoku nau fai. He taimi pē ni ke lava pē ke tau fai ngaahi ngāue lelei, for the sake of doing it. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hotau loto mo ʻetau moʻui. ʻI he tohi ko Mātiu vahe 23, veesi 23 ki he 36. ʻOku ou toʻo mai pē veesi ko ia 23 ʻoku pehē: ʻE malaʻia ʻa kinautolu ko e kau tangata tohi mo e Fālesi, ko e mālualoi. Koeʻuhi ʻoku mou tukuhau ʻi he mini mo e ʻaneto mo e kūmino, ka ʻoku mou taʻetokanga ki he ngaahi meʻa mamafa ʻo e fono, ko e faitotonu, mo e loto ʻofa, mo e tui. Naʻe totonu hoʻomou fai eni, kae ʻoua naʻa liʻaki ena. ʻOku mahuʻinga e talanoa ko eni he ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu. ʻOku mahuʻinga ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tau fakataʻeʻaongaʻi e ngaahi ngāue lelei ʻoku tau fai he lotu mo e meʻa kotoa. Ka ko e meʻa, ko e uho ko ē ʻoku fai ʻaki ʻetau ngāue. Pe ko e motive ko ē ʻoku fai, ʻoku tau haʻu ʻaki ki he ʻEiki. ʻE lava pē ke tau ō fakakaungāō pē, pe ke tau fai fakakaungāngāue pē, but our heart is not there. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ko e faitotonu, mo e loto ʻofa, mo e tui. ʻOku ou manatuʻi e taimi ko ē naʻe talanoa ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia. Pea naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻe hokosia mai pē kuonga, heʻikai ke toe fai ʻa e lotu ʻi Selusalema pe ko e moʻunga ni, kae fai ia ʻi he laumālie mo e moʻoni. Pea ʻoku ou tui ʻe Toketā ʻoku talanoa eni ki ai kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko e ʻaho eni ke tau kei fai pē ke fakamatamataʻilelei. ʻE talanoa mai faifekau, ʻoku talanoa ai ko e ngaahi veesi ko eni kapau ʻe toki faingamālie ʻa ia ʻoku meʻa mai, pea ke laulau tohi ko eni. ʻOku talanoa ki he ngaahi meʻa kehekehe, taimi lahi ʻoku tau hangē pē ko e lelei fakamatamataʻilelei, matamatalelei fakafonualoto. ʻOku pehē ʻoku, ʻi he talanoa ko eni ko e fakaʻaku e, pe mo e tuʻunga ko eni pe ko e puipuituʻa he kau Siu, pe ko e kau taki kau Siu naʻa nau faʻa hanga ʻo fai hono ngaohi pe fakamaʻu ui ko e whitewash ʻa e ngaahi fonualoto ʻenau fanga tamai mo e meʻa. Pea ʻi heʻene maʻa ai ki ai ko ia, hanga leva ʻe palōfita fakatatau ki ai. ʻOku maʻa mai ʻa tuʻa, ka ko loto ia ʻoku fonu ʻi he kinoha. ʻO fakatatau pē ia ki he anga e moʻui ʻa e Kalisitiane. Pea ʻoku ou tui ʻoku ou faʻa talanoa ki he tuʻunga ko eni. Taimi lahi tautolu ʻa e Kalisitiane, ʻoku tau ʻai pē Kalisitiane ʻo hangē pē ha teunga. ʻOku tau hū mai pē ʻa pē ki eni ki he lotu, ʻoku tau tui e teunga, pea tau ō mo ia ki Saione, tau hangē ha ʻāngelo. ʻO e taimi pē ʻoku tau foki mai ai, ʻoku tau toʻo e teunga ko ia tau tau ai, pea tau foki mai, ʻoku kei tatau pē ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku sio mai pē hotau kaungāngāue mo hotau kaungāfononga ka kita. There's no difference between us. Ka until pē the next Sabbath, tau mai ʻo tui pea tau hū ki falelotu. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ia ke real e meʻa ko eni ʻoku tau fai, ke tau be intentional mo ʻetau ngāue ʻoku tau fai. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e faifekau, tau ʻaukai mo e lotu mo e meʻa kātoa ko ia. Ka tā ko ē ko ʻetau fai pē ia ke fakangalingali lelei. Hangē pē ko e talanoa ʻa Sīsū, ʻoua naʻa mou hangē ko e kau Fālesi. Taimi ko ē te nau lotu ai, nau ō ʻo tuʻu he ngaahi tuliki ʻi he loto kolo. Kapau leva ʻoku mou ʻaukai, ʻai ke ʻoua naʻa ʻilo ha taha. ʻA ia ko e ngaahi natula eni ʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua, ko e ngaahi quality e moʻui ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu. Ke tau fai ʻaki ʻetau haʻu ki he ʻOtua mei he loto moʻoni. ʻEtau feilaulau mo ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku fai pea ʻoku ou tui, ʻo hangē pē ko e talanoa ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua hotau loto, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e toe fakakatakata. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ko e fakaʻalingaua e ngaahi ngāue mo e meʻa ʻoku tau fai. Fakamālō atu e faifekau. ʻA e fakamanatu ko e meʻa lelei ʻetau nofo fakapapauʻi ko ʻetau lotu moʻoni, moʻoni. Fakamālō atu e fakatalanoa mai. Hoko atu. ʻE faifekau Fine, talanoa mai angē ki he ngaahi ngāue ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ngaahi ngāue ʻoku totonu ke fai ʻe he Kalisitiane. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ʻomi ʻe he palōfita kiate kitautolu he tohi ʻa ʻAisea vahe 58, veesi 6 ki he 12. Te u lau atu pē konga veesi 6 pē pea mo e 7. Talamai ʻe he folofola, ʻikai ko eni ʻa e ʻaukai kuo u fili, ke vete ʻa e ngaahi noʻo ʻo e angahala, ke vete ʻa e ngaahi kavenga mamafa, pea ke tukuange ʻa e kau tamaioʻeiki, pea ke motumotuhi ʻa e ngaahi haʻamonga kotoa pē. ʻIkai ko e meʻa ke tufaki hoʻo mā ki he fiekaia, pea ke ʻomi ʻa e masiva kuo lī ki tuʻa ki ho fale, ʻo ka ke ka mamata ki he telefua ke fakakofuʻi ia, pea ʻoua naʻa ke fufū koe mei ho sino ʻoʻou. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ʻomai ʻe he palōfita pea ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu e lea ko ē ʻa Sīsū. ʻI he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 25. Naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamavaeuaʻi e fanga sipi pea mo e fanga kosi, ʻa e fānau ko ē ʻa e ʻOtua pea mo e fānau ʻa e tēvolo. Pea naʻe talaange leva ʻe Sīsū, naʻa ku fiekaia, naʻa mou fafanga au, naʻa ku fieinua, naʻa mou ʻomi ai inu. Ko e muli au, naʻa mou hanga ʻo fakaafeʻi au. Telefua, naʻa mou hanga ʻo fakakofuʻi au. ʻI he fale fakapōpula, naʻa mou ʻaʻahi kiate au. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ʻomai, ko e ngaahi ngāue eni ʻoku totonu ke fai ʻe kitautolu ko e Kalisitiane, ʻomi he tohi ʻa ʻAisea, he palōfita. Pea toe talanoa ki ai ʻa Sīsū. Pea hanga ʻe Sēmisi ʻo fakamanatu kiate kitautolu he tohi ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 27. Ko e lotu māʻoniʻoni mo taʻe hano mele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko eni ia, ke ʻaʻahi ki he ngaahi tamai mate, mo e kau fefine kuo mate honau husepāniti. Ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu, ko e ngaahi ʻulungaanga eni ʻoku fiemaʻu ke tau ʻulungaanga ʻaki. Ko e tokoni, ko e ʻaʻahi, pea ko e ngaahi ngāue lelei kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kitautolu ke tau fakahoko e ngaahi ʻulungaanga ko ia. Mālō. Mālō atu e faifekau hoʻo laveʻi mai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ko eni. ʻE tufunga, te u kiʻi fulihi leka pē hoʻo fehuʻi. Pea ʻoku ʻi ai ha ʻuhinga ke pehē ʻoku tau hehema ai he fakangalingali. ʻOku ou laveʻi pē ko e te ke talanoa ai pē ki he lave ko ē ʻa Sīsū ki he talanoa fakatātā. ʻOku ou fakaʻamu pē ke alasi mai mo e tafaʻaki ko ia. ʻOku hā e meʻa ʻoku tau kiʻi tō ai ʻetau fakamamafa ki he fakangalingali pe fakamamata, ka ʻikai ke fai ʻa e ngaahi ngāue totonu ʻa eni ko eni naʻe laveʻi mai ʻe he faifekau. Talanoa mai kātaki. Mahuʻinga e toketā e tuʻunga ka, ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai e tuʻunga ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai e ʻEiki ʻo foaki kakato hotau loto ki he ʻEiki, ʻoku, we are no longer the same. ʻE? Kuo kehe ʻete sio, kehe meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku te faʻa hehema ai, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai intention kehe ia ʻoku te fai, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻasenita kehe ia ʻoku te fai, ʻuhinga ʻete fai ʻete ngāue. ʻA ia ʻoku hangē ko e fakatatau ko eni ke talanoa fakatātā ʻa Sīsū. ʻE? ʻOku te foaki pē kiʻi kofu ko ē ki he tama ko ē, ʻoku te ʻilo ko e tama ia. Ko e ʻuhinga ko e tuʻunga pē ʻoku ʻi ai ʻene ʻilo ʻoku ʻi ai e silini e tama ko ia. ʻE? Ka ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku maʻu, ʻoku foaki kakato hoto loto ki he ʻEiki, kuo te ʻosi maʻu kita ia e mata mo e sio. ʻA ia ko ē naʻe kole he palōfita ko ē ki he ʻOtua ke ʻoange muʻa ke sio ʻaki ʻe heʻene sevāniti. Ke ʻā hono mata naʻa ne sio, ka tokolahi ange ʻa e fuʻu kau tau ia ʻoku nau kau. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻoku foaki kakato hotau loto ki he ʻEiki, pea ʻoku hangē leva ʻoku ʻā hoto mata, koeʻuhi he te sio ʻaki pē meʻa kotoa pē ʻa e ʻofa. ʻA ia ko e ʻulu ko ē lēsoni. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku te fai, ʻoku fai he ʻofa. Ko e foaki kotoa pē ʻoku te fai, ʻoku fai he ʻofa. Ko e lea kotoa pē ʻoku te fai, ʻoku fai he ʻofa. Koeʻuhi he ʻoku connect e meʻa kotoa pē ia mo e ʻOtua. He ʻoku maʻu kakato e ʻOtua kita. ʻE? ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ʻoku mālie e talanoa, koeʻuhi he taimi ko ē naʻe fakamavaeuaʻi kinaua, naʻe fakatouʻosi pē ongo faʻahi ʻena ʻeke ki he tuʻi. ʻAnefē ia, ʻe? ʻAnefē ia naʻa mau sio ai naʻa ke fiekaia, pe naʻa ke nofo fale pōpula, pe naʻa ke fieinua. ʻAnefē ia, ʻOku tali ko ē ʻe he ʻEiki ko hoʻomou, meʻa ʻoku mou fai ki he siʻi ko ē ʻiate kimoutolu, ʻoku mou fai ia kiate au. Pea ʻe lava pē ke te fai ia ki he taha kotoa pē, ʻo kapau kuo fakakakato hoto loto ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko ʻete maʻu ko ē ʻofa ko ē ʻiate kita, tatau ai pē ko ʻete ala hifo ki he tamasiʻi ʻoku hafu hono ihu, hūfanga he fakatapu, pe tamasiʻi ʻoku kui, pe ʻoku polio, pe ko e hā e ngaahi tuʻunga kehekehe. Te te kei ala pē ʻo tokoni koeʻuhi ko e faʻahinga ʻofa ko ē ʻiate kita. Pea ko e ʻofa tatau pē naʻe fai ʻe Kalaisi, naʻa ne fakahā ʻi he kolosi kiate kitaua. Naʻe ʻikai ke toe lau e tuʻunga palakū ko ē naʻa te ʻi ai, ka naʻa ne hifo pē ʻo pekia. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga ia ʻo e talanoa ko eni, te ta maʻu e faʻahinga loto ko ia. Pea ʻikai leva ke ta toe hehema, koeʻuhi kuo fakakakato, you got nothing to lose, you know? Kuo fakakakato ʻete moʻui maʻa e ʻEiki. Pea ʻi he tatau ai pē pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻe mole ai maʻa ʻete moʻui, so be it. Fakamālō atu e faifekau. ʻA ia ʻoku, hono fakalea ʻe taha faifekau hoʻo fakatalanoa, lahilahi ai ʻia tautolu. Mahalo kamata pē he motuʻa ko eni ʻoku fakalea atu ʻa e meʻa ko e fikefika ʻa e ʻofa, ē. It's food for thought. Ko e meʻa totonu ke fakakaukauʻi. Ko e lau pē ʻa e talanoa fakatātā mo lele hake manavahē, he ʻoku tau kau he kakai ʻoku tau talanoaʻi ʻa e folofola, pea tau malangaʻaki ʻa e folofola. Pea ko e kakai naʻe pehē ko ē ʻe Sīsū kia nautolu, naʻa mau kalanga, kalanga, kalanga ho huafa. Pehē ʻe Sīsū, mamaʻo meiate au, he ʻoku ʻikai ke u ʻilo au moutolu. Just talking about him is not enough. Talanoaʻi, ʻikai ke feʻunga. Totonu pē ke toe hoko atu mo e moʻui ʻo fai e ngaahi ngāue ʻoku loto ki ai e ʻEiki. Pea ʻoku ou fakamālō atu kia moua, loua pē hono fakamamafaʻi mai e fakakaukau ko ia. Tau hoko atu ki heʻetau konga fakaʻosi ʻetau lēsoni. ʻE Faifekau Fine, kiʻi fakamaliʻi mai ange ʻa e fakakaukau ʻo e Sāpate. He ʻoku lave ʻetau lēsoni ki ai, tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe 58. Kiʻi fakamaliʻi mai ange ʻa e fakakaukau ko eni ʻo e Sāpate ki he ʻaho ʻoku fai ai e fakalelei, ʻa ia ʻoku lave ki ai ʻa e vahe 58. Talanoa mai kātaki. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e ʻaho Sāpate foki, ʻoku ʻomai kiate kitautolu ia ʻi he fakamatala ko eni ʻo ʻetau lēsoni ʻa e Sāpate. ʻA ia ʻoku hā ko ia ʻia Levitiko vahe 23, veesi 27 ki he 32. ʻA ia ko e Sāpate ko eni, ne kehe ia pea mei he Sāpate ʻaho hono fitu. ʻA ia, ko e Sāpate foki ʻaho hono fitu ia, naʻe foaki ia ʻe he ʻOtua, hili pē ʻene ngaohi ʻa e maama ko eni, ʻaho ʻe ono. Pea ne foaki leva e ʻaho Sāpate, naʻa ne mālōlō, naʻa ne tāpuakiʻi, naʻa ne fakatapui. Pea ʻoku hā pē he tohi ʻa Sēnesi vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 3, kei haohaoa e maama ko eni, teʻeki ai ke hoko ha angahala, naʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi, fakatapui, pea ne mālōlō ʻi he ʻaho Sāpate. ʻA ia ko e ʻaho Sāpate ia, ko e fitu ia ʻo e ʻaho. Ko e ʻaho Sāpate ko eni ʻoku lau ki ai e tohi ʻa Levitiko vahe 23, veesi 27 ki he 32. Ko e ʻaho eni naʻe ui ko e ʻaho ʻo e fakalelei. ʻA ia ko e foʻi ʻaho pē ia ʻe taha ʻi he taʻu. ʻA ia ko e ʻaho 10 ʻi he māhina hono fitu, ʻi he tohi māhina ko ē ʻa e kakai Siu. ʻA ia ʻoku hoko e foʻi ʻaho ē ko eni ʻi heʻetau tohi māhina ʻatautolu ia ʻi ʻOkatopa. Pea ko e foʻi ʻaho Sāpate eni ʻoku hangē pē ia ko e ʻū ʻaho mālōlō ko ē ʻi Tonga, pe ko e ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi, pe ko e ʻaho ʻi ʻAositelēlia ni pea mo Nuʻusila ko e ʻaho Anzac Day. Pea ko e ʻaho ia ko ia ʻoku kehekehe pē ia pe ʻoku tō he Pulelulu, pe ʻoku tō he Falaite, pe ʻoku tō he Sunday. Ka naʻe hoko e ngaahi ʻaho ia ko ia ia, ko e ʻaho Sāpate. ʻO tauhi pē ʻaho ia ko ia, tatau pē mo hono tauhi ko ē ʻo e ʻaho Sāpate ko ē ʻo e ʻaho hono fitu. Pea ko e kehekehe ia ʻo e ongo ʻaho Sāpate ko eni, ʻaho Sāpate ko ē ʻa ē naʻe foaki ʻe he ʻOtua, pea ne toe ʻomai ʻi he fekau 10, ko e ʻaho ia hono fitu. Ko e ʻosi ia e fakatupu ʻo māmani he ʻaho ʻe ono, pea mālōlō he ʻaho Sāpate, ko e ʻaho hono fitu. Ko e ʻaho Sāpate ko e ʻaho e fakalelei, ko e foʻi ʻaho Sāpate pē ia ʻe taha he taʻu. ʻA ia ko e foʻi ʻaho fakalelei ko e ʻaho Sāpate ia, ke mālōlō ai ʻa ʻIsileli. Pe ko e hoko e foʻi ʻaho Sāpate ko ia ʻi he ʻaho ʻuluaki, pe ko e ʻaho nima, pe ko e ʻaho hono ua, ke nau mālōlō ai. Pea naʻe māʻoniʻoni pē ʻaho ia ko ia, tuʻo taha ʻi he taʻu, ʻo tatau pē pea mo e ʻaho Sāpate ko ē tuʻo 52 ʻi he taʻu. ʻA ia ʻoku pehē leva he tohi ʻa ʻAisea vahe 58, veesi 13 mo e 14. Kapau te ke taʻofi ho vaʻe ʻi he ʻaho tapu, pea ʻoua naʻa ke fai ki ho loto ʻi he ʻaho māʻoniʻoni, pea ke ui ʻa e ʻaho tapu ko e fakafiefia, ko e ʻaho māʻoniʻoni ʻo Sihova ko e ongoongolelei, pea fakaʻapaʻapa ki ai, ʻo taʻe fai ki ho ngaahi hala, ʻo taʻe fai ki ho loto, pea taʻe leaʻaki ʻa e ngaahi lea ʻaʻau. Pehē te ke toki fiefia koe ʻia Sihova, pea te u ngaohi koe ke ke heka ʻi he ngaahi potu māʻolunga ʻo māmani, pea te u fafanga ʻaki koe ʻa e tofiʻa ʻo Sēkope, ko hoʻo tamai, he kuo folofola pehē ʻa e fofonga ʻo Sihova. Ko e folofola eni pea ʻoku hanga ʻe he folofola ko eni ʻo fakamanatu kiate kitautolu e ʻaho Sāpate, ʻa e ʻaho fitu ko ē ʻo e ʻaho ko e Sāpate ia ʻo Sihova. Mei he kamataʻanga teʻeki ke tō e angahala, naʻe foaki pē ia kia ʻIvi mo ʻĀtama ʻoku na kei haohaoa. Pea ko e taimi ko ē naʻe hoko mai ai e angahala, pea toki haʻu e fānau ʻIsileli ʻo nau hē holo he toafa, pea fakamanatu he ʻOtua ʻa e hē holo ko eni he toafa ʻenau nofo ʻi he ngaahi fale fehikitaki, ʻo tānaki atu ki ai e ʻaho Sāpate ko eni ʻaho e fakalelei kiate kinautolu ʻi ʻIsileli, ko e ʻuhinga ke, ko e ʻaho ia ʻe taha ke nau ō ai ki he temipale ke fakamaʻa ai e kakai ʻo ʻIsileli mei heʻenau angahala. Ka ko e ʻaho Sāpate ko ia, pe ko e ʻaho Sāpate ko ē, ʻa ia ʻoku tala mai ʻe he folofola pea mo e fekau 10, ʻa ia ʻoku tuʻo 52 ia he taʻu. Ko e ʻaho Sāpate ko eni naʻe foaki ko e ʻaho e fakalelei ki ʻIsileli. Pea naʻe tuhu ia kia Sīsū. Pea neongo ʻoku kei tauhi ʻe he kau Siu e ʻaho ko eni, ka naʻe ʻosi hifo hotau fakalelei ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne fai ʻa e fakalelei ʻiate kitautolu he vahaʻa ʻo kitautolu pea mo e Tamai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito mei he veesi ia ko eni e fakamanatu mai, ko e ʻaho fakafiefia e ʻaho Sāpate. Ko ʻete ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke te fiefia he ʻaho Sāpate, pau pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki. Pea ko e lave pē ia ki he fehuʻi, mālō ʻaupito. Mālō atu e faifekau e Fine ʻi he fakamatala. ʻOku nau lele atu ki Tonga ʻi Sune 2019 ke feohi pea mo e tangataʻeiki. Pea ʻe u ʻalu atu pea kole mai mei he kāingalotu ke u fai muʻa e lautohi faka-Sāpate ʻi Nukuʻalofa. Pea ʻoku ʻi Tonga e faifekau mālōlō ʻa Penimoto. Ko aʻu moʻoni e tangataʻeiki he moʻui fakalaumālie, he's a giant, ʻElisi. ʻI he anga ʻeku fakakaukau ki he moʻui ʻa e tangataʻeiki. Giant of the faith. Pea heʻikai ke toe ngalo ia au ʻene fakamatala ki he Sāpate. Naʻe kiʻi afe ʻaki e lēsoni he Sāpate, pea u kiʻi fakamatala pē ki he Sāpate, pea u tuku atu ki he kāinga, pea ko e veesi naʻe lau he tangataʻeiki, ʻAisea vahe 58. Ke ʻoua te ke kumi pē hoʻo fiefia pē ʻaʻau. Ne motu pē ko e fakalau ko e tangataʻeiki e veesi, pehē mai tangataʻeiki. Moutolu ko ena mou manako he mohe he ʻaho Sāpate. ʻOku angahala e mohe he Sāpate. Ka ʻoku mau kata foki, ʻoku mau vāvā. But I have come back with a new appreciation. Ko e ʻaho Sāpate, ko e ʻaho ke mālōlō. Faʻahinga mālōlō fēfē. Ka foki Sāpate foki he ifo taimi ʻoku te hela he lolotonga uike ke te kiʻi tokoto atu. Mohe. Ka ʻoku haʻu ko ē mei ai mo e pole ʻa e tangataʻeiki ki he kāingalotu. Naʻa ku foki atu kātaki pē heʻeku fakatalanoa ʻoku ou māfana he konga ko eni. Naʻa ku foki atu ʻi Sepitema ko e toe pē maʻu pē uike ʻe tolu pea mo e tangataʻeiki. Naʻe aʻu ange kau ʻaʻahi ki he tangataʻeiki. Ko e kau ʻaʻahi ko Faifekau Penimoto, ko Sione Likiliki, ko Pita Pepa, pea mo Niki Lātū. Kau tangataʻeiki fakaofi kātoa pē he 80 pe kuo ʻova he 80, kuo ʻosi ʻova Niki he 80. Tokotoko ange ʻa Samuela, pea mo Pita Pepa pea mo Sione Likiliki. Talamai ko e Sāpate kotoa pē ʻoku nau kamata mai mei Haʻatafu ʻa e ʻaʻahi. Haʻu ai. ʻAʻahi ki he kau puke, kau uitou. Pea ʻoku ou nofo pē ʻo haʻu ko ia mo e fakakaukau, man, ka ʻoku tuʻu e taʻu 80 ʻalu ʻo fai e ngaahi ngāue lelei ko eni ʻa e Sāpate. I have no excuse ke u tokoto ʻo mohe fiemālie. Anyways, ko e vahevahe pē ʻa e aʻusia, ē. Faifekau Tufunga. Kiʻi fakamāʻopoʻopo mai angē ʻa e talanoa ʻa e palōfita. Foʻi fakakaukau ena ʻe tolu ʻoku ne haʻi mai he tohi ko ʻAisea vahe 58. ʻUluaki ʻo e fakakaukau, taʻofi ʻetau siokita. Ua ʻo e fakakaukau, ko e founga totonu ʻetau tauʻi ʻa e angahala. ʻA e ʻofa. Ko e feilaulau ia ʻa e ʻOtua ʻoku tokanga mai ki ai. ʻOfa. Pea ko e tolu, ko e Sāpate. Kiʻi hanga ʻo fakamaliʻi mai ʻa e foʻi fakakaukau ʻe tolu ko eni, heʻene haʻu kātoa pē e foʻi vahe 58 pē, kātaki ke talanoa mai ki ai fakamolemole. Mālō ʻaupito ē, Toketā. ʻOku mahuʻinga ngaahi konga lalahi ʻe tolu ko eni. Ka ʻoku talanoa e tohi ko Levitiko vahe 19 veesi 2 ʻoku ne pehē: Lea ki he fānau, ki he fakataha kotoa ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mo ke pehē kiate kinautolu, ke mou māʻoniʻoni he ko au Sihova, ko homou ʻOtua ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻOku ngāueʻaki e foʻi lea faka-Pilitānia ko e holy, because I'm holy, ē? Ko e talanoa ko eni ko ē ʻi he tuʻunga ko eni. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻetau māʻoniʻoni ko ha faʻahinga lelei ʻoku tau maʻu. Ka ʻoku fakatefito ia mei he māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku faingataʻa foki ke hanga ʻo fakamatala he tuʻunga ko eni. Ka koeʻuhi ko e foʻi konga lalahi ʻe tolu ko eni ʻoku hanga he veesi ʻo fālute kinautolu. Ka ʻoku makatuʻunga pē taha ʻetau māʻoniʻoni koeʻuhi ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. ʻI he konga ʻuluaki ʻoku ne pehē ko e ʻofa taʻesiokita. Ko e self-denial ʻo hangē ko e ko e meʻa. ʻI he tohi kia Filipai ʻoku ne pehē mai, pea ʻoku ou ʻiloʻi ia ʻi he tatau ʻo e tangata naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia. Pea talangofua ki he mate, ʻio, ʻa e mate ʻi he ʻakau. Ko e fakatātā ia mo e meʻa kotoa naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻA ia ko, ʻo fakatatau ki he pōpoaki ʻoku ʻomi he vahe 58 he palōfita. ʻOku ne hanga pē ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu e sīpinga naʻe tā he fakamoʻui maʻa kitautolu. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa ko ia kiate kitautolu. ʻI he konga ko hono ua, ko e manavaʻofa ki he kāinga pe ko e kaungāʻapi. Ko e kaungāʻapi naʻe talanoa Sīsū ki ai. He naʻe ʻeke ʻe he tangata, he ko hai hoku kaungāʻapi, ē? Naʻe tala ʻe Sīsū ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kia koe. Taimi naʻe haʻu ai e tangata ʻo fakafehuʻi, ko fē fekau ko eni ʻoku māʻolunga ʻo pē ʻoku ʻuluaki. Ka naʻe talanoa ʻe Sīsū e talanoa, ko ho kaungāʻapi ʻa e tokotaha ko ia ʻoku ne fiemaʻu hoʻo tokoni. Ko ho kaungāʻapi ia. Pea ʻi he tuʻunga ko ē ko e manavaʻofa pe ko e tokoni ki hoto kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ko hoto kaungāʻapi ko eni ʻoku te ʻi heʻete nofo. Ka ko e tokotaha ko ē ʻoku te ʻiloʻi ʻoku ne fiemaʻu e tokoni. ʻI he faʻahinga tapa pē ʻo e moʻui. Ko ho kaungāʻapi ia. ʻI he konga hono tolu ʻoku talanoa ai ko ē ki he Sāpate. Pea ʻoku mālie ʻo hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke fakalave ko ē ki he Sāpate ʻanenai. Ko e ʻaho ia ʻoku ke taʻofi ho faʻē mei he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻo fakatatau ki he loto ʻoʻou. ʻA ia ko e ʻaho eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo mālie ʻo fakamavaheʻi naʻa ne mālōlō ia mei he meʻa kotoa pē. Ka ko e ʻaho eni ʻoku tala mai ko e ngāue lelei ke tau fai, ko ʻetau ō ʻo fai ko hotau kaungāʻapi. Ko e hā ʻetau ngāue ke fai. Pea ʻoku mālie ʻo manatu melie pē ke talanoa e kau tangata. Koeʻuhi ko e ʻaho eni ʻoku tau get comfortable tautolu ai. Ko e koloa pē ke tuku e lotu ka tau foki ʻo mālōlō. Pea ʻoku toe Kalasi ange he taimi ni ko ia ʻoku Zoom pē pea sio fai pē lotu he neti ko e fai pē ʻosi pē, ʻosi pē ʻikai ʻosi. Folau atu e mohe ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga eni ʻi he pōpoaki ʻoku ʻomai he vahe 58 kiate kitautolu. Ko e Sāpate ʻoku ne hanga ʻo fālute kotoa e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e ngaahi ngāue ʻe hā meiate kita, ko e tokotaha taʻesiokita kita. Ko e tokotaha manavaʻofa kita ki hoto kaungāʻapi, ʻo fakatatau ia ʻi he meʻa ʻoku te hanga ʻo fai. Ko e fua ʻoku hā meiate kitautolu. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e vahe ko eni. ʻE ʻikai ke tau kei fai pē ʻo ke lotu mo e tuʻunga ko e ka hili ko ia. ʻOku fiekaia pē ʻa hoto kaungāʻapi. ʻOku fieinua pē, mokosia pē. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Pea ko e ʻaho Sāpate naʻe ʻomai ko e ʻaho ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamavaheʻi ko hono ʻaho mo kitautolu. Tā ko ē ʻoku ʻikai ko e ʻaho pē ʻOtua ʻoʻona mo kitautolu. Ka ko e toe ʻaho pē ia ʻo kitautolu, mo hotau fanga tokoua ko ē ʻoku nau fiemaʻu e tokoni. ʻA ia ko e ʻOtua mo kitautolu, mo kitautolu pea mo hotau fanga tokoua. Ko e ʻaho ia naʻe fakamavaheʻi ʻe he ʻOtua ʻa e Sāpate, ke fakahoko ai ko e tangata ʻofa kita. Ke fakahoko ai ko e tangata ʻofa taʻesiokita kita. Pea ke fakahoko ai ko e ʻalo kita, pe ko e pilinisi kita ʻa e ʻOtua pe ko e. Ko e anga pē kiʻi fakalavelave atu ki he tuʻunga ko eni. Fakamālō atu, Faifekau. ʻA e fakamaliʻi mai ʻa e fakakaukau ʻe tolu ʻoku hanga ʻe he palōfita ʻo haʻi kātoa he vahe 58. Ko ʻetau aʻu ki heʻetau fakaʻosi, pea ʻoku ou tuku atu pē kia moua ke mou fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni. Kamata mai pē ʻe Tufunga, kātaki pē ke kamata mai koe fakamāʻopoʻopo, pea fakaʻosi mai ʻe Fine, pea ke lotu tuku ai pē koe Tufunga fakamolemole. Ko e meʻa ʻoku ou toʻo pē au ko e lēsoni ko eni. It's about time for us to be real. Kapau ʻoku ʻi ai ha taimi he moʻui ʻoku fiemaʻu ke tau fakamātoato ai ʻetau fai lotu. Now is the time. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke kei fai pē ʻetau haʻu ki he lotu, ko ʻetau haʻu kaungā haʻu. ʻOku tau fai pē fatongia ko e fai kaungā fai. Ka ko ʻetau haʻu moʻoni, ʻaki ʻetau loto moʻoni. Fine. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki pē ʻetau lēsoni e fakaafe ʻoku ʻomai ʻe he palōfita pea ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ke tau haʻu kiate ia. Ko ia ʻoku fieinua, fiekaia fakalaumālie, fiemaʻu ia ke tau haʻu. Tau haʻu kia Sīsū. Tala mai ko ʻetau haʻu ko ē ʻatautolu, tala mai ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ha paʻanga ia ke tau haʻu mo ia ke fakatau ʻaki ʻa e moʻui. He kuo ʻosi fakatau ia ʻe Sīsū ʻi he kolosi. Fakamanatu pē kiate kitautolu ʻia Sione vahe 3 veesi 16. Naʻe ʻofa pehē pē ʻa e ʻOtua ki māmani naʻe foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. Ngā ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e fakaafe pē kiate kitautolu. ʻOsi fai kātoa ʻe he Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni e ngāue hono kotoa pē. Tau haʻu ke maʻu taʻetotongi, ka heʻikai ke tau maʻu ia kapau heʻikai ke tau tui pīkitai kia Sīsū Kalaisi. Mālō. Mālō. Faifekau Tufunga, fakaʻosi ai pē ʻetau ako lēsoni ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu he efiafi ni ke ongona ai ʻi homau loto fale, pea ke ongona he ngāueʻa, pea ongona he ope. Haʻu. Haʻu. Haʻu ʻa koe ʻoku ke fieinua. Pea ke haʻu ʻo maʻu taʻetotongi. ʻOku mau fakamālō ai he houa ko eni ʻEiki ʻoku ke fakamanatu kiate kimautolu. Ko e moʻui ia kuo ke ʻosi foaki kiate kimautolu, e moʻui taʻengata. ʻIkai te mau totongi ha meʻa ʻe taha. Pea ko homau monūʻiaʻanga ia he ʻaho ko ē. Ka ʻi he taimi lahi ʻemau moʻui ʻoku ʻikai ke mau hanga ʻo fakatokangaʻi, pea ke mau moʻui ʻo fakatatau. Ko e kakai kimautolu kuo fili. Ko e kakai kimautolu kuo ʻosi totongi huhuʻi ʻaki e moʻui pe ko e taʻataʻa naʻe tafe he kolosi ʻo Kalevale. Pea ko e fiefiaʻanga ia ʻo e efiafi ko eni ʻEiki. Ko e lava ke toe fakamanatu kiate kimautolu ʻa e fakaafe ko eni ʻa e palōfita, ke mau haʻu ki he matavai. Ko koe pē ʻa e matavai ʻo e moʻui. Pea ko ʻemau lotu ʻe Tamai ki he ngaahi faitāpuekina, toketā, pea pehē ki he faifekau, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē, kae ʻamu ange ʻa e talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai ki he faitāpuekina foki mo kinautolu kotoa pē, ʻa e ngaahi loto fale kotoa pē, ongona atu ki ai e leʻo, pea mo e pōpoaki ʻo e efiafi ni ʻe Tamai. Tuku pē muʻa ke hoko ko e tāpuaki. Tuku pē ke hoko ʻa e pōpoaki ko eni ko ha fakamanatu ia, ko ha meʻa ke toe fakatafoki ai kimautolu. Ke mau ʻilo kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku mahuʻinga ai ke mau toe fakatonutonu pea toe vakaiʻi ʻa e hala fononga ʻoku mau fou ai. Ka ko e ʻaho ni, ke fakatonutonu e meʻa kotoa pē, ke mau foki mai ki he ʻAfiona. Faitāpuekina kotoa kimautolu he efiafi ko eni, kau ai siʻomau ngaahi fāmili mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai. Tuku haʻo melino mo kelesi ke haʻi fakataha kimautolu. Pea te mau fiemālie kotoa ai pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kāinga, mou meʻa mai ki he polokalama Ako Folofola ʻo e houa ni. Lotu pē mo e fakaʻamu ʻe faitāpuekina kimoutolu ʻe Sihova, toenga ngaahi fatongia ʻo e uike ko eni, pea ʻofa pē te mou maʻu ha Sāpate lelei, pea tau toki feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu na. Mālō ʻaupito.